Мин Хон Вячеслав Иванович диэммин. 1905 сыллаахха Чурапчы Мындаҕаайытыгар төрөөбүтүм. Идэбинэн хайа инженерэбин. Төрдүнчэ сыл Мирнэй куоракка Якутнепроалмаз институкка үлэлээбитим. Билигин пенсияҕа Якутскай куоракка олоробун. Күрэх иккис хайысхатыгар кыттабын, бэйэм суруйбут хоһооммун ааҕарбын көҥүллээн. Варвара Потапова сырдык кэриэһигэр «Көҥүл кулута кыысчаан». Биир күн киирэн кэлбитэ, иэйии толоонугар көҥүл кулута кыысчаан. Собус-соҕотох, чороҥ соҕотох, күөх солко суугуннаах Ньурба тыатын оҕото. Хорсуннук, судургутук төбөтүн өрө тутан, билэр курдук абадаҕа манна кини өрүүр дьылҕалааҕын, ый аарыыр сэргэтин алаас ортотугар тунаарданьыахтааҕын, бэл сэрэйэр быһыылааҕа күһүн көмүс ардаҕа ардыгар кутурхан ырыалааҕын Үөрэ да соһуйбута, ытыс тыаһа саҥатын дорҕоонун тилэх баттаһарыттан, эрэммитэ үүт маҥан дьахтары күөх лабаанныгар көрсөн дьоллонуоҕар, күн көччүөр көлүччэтигэр туналыйан киирэн сардаҥа утаҕыныын сиэттиһэр аналыгар. Хоннорбута бүччүм үөрүүнү айаас сүрэхтээх эдэркээн түөһүгэр, сылдьыбыта бар дьонун ортотугар ыра санаа кынаттанан, сааскы тыаллыын дьүөгэтинии аргыстаһан. Күннэтэ баара кини үлэ үөрэх үөһүгэр, арай мэлдьи тиэтэйэрэ ый ыҥырар хонуутугар уонна саарба тылы сонордоһон сындалыйбыт күннэригэр Хахха диэни билбэтэх чараас куттаах бэйэтэ хара чүөмпэ ыксатынан хааман ылар хаҥыл этэ. Ордорбута поэт дуйдаах тыл кэриэтэ харах уулаах сипсийиинэн улук ууну уйгурдарын, санаа сүрэх ыарыыларын үллэстэ, олох таптал туһунан өрүкүйэ айманарын. Күөх халлаан көҥүлүн уруйдаан, Манчаары Баһылай күлүгэр үҥэрэ, чаҕылхай сырдыгы күн ахсын күүтэрэ, дьылка хаан, дьылха хаан ыарыгар утары күлэрэ. Дьоллооҕо дуо, ол санаа кулута? Билбэтим доҕотторуом, ый баҕар этиэ дуу, муза чиэстээх доҕотторун дьылхаларын саната, ырыаларга тиллэн бүгүн поэт күнү уруйдуур. Ыҥырыылаах сулустыгар Кини көмүс сэргэтигэр үрүҥ куттаах көрсүһүүгэ алаас дьонун ыҥырар. Чэйиҥ эрэ, иэйии хонуутугар кыталык үҥкүүтүн тунаарар сырдыгар бастакы хоһоонньут кыыспытын ахтыахха, олоҕу уруйдуур тылларын саныахха.